zunh doz mienh fai fin-saeng, meih mbuo maaih cong-mengh njaaux mienh, mv baac mbuo oix zuqc zaah mangc longx cingx daaih gorngv. Dongh meih mbuo maiv hiuv nyei dorngx maiv dungx gorngv, weic zuqc meih mbuo gorngv se Tin-Hungh nyei waac yietc zungv yiem naaic Ging-Sou. Hnangv nor naaic Tin-Hungh naaic zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc wuov weic Ziouv Tin-Hungh, aeqv, ninh nyei waac mbu'naaic hnangv. Yiem naaic Ging-Sou naaic mbu'naaic hnangv. Meih mbuo gorngv cuotv liuz Ging-Sou mv maaih Tin-Hungh nyei waac. Yiem Ging-Sou naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo gorngv Yesu naaic benx Tin-Hungh. Yesu Giduc gorngv waac yiem Siang-Ngaengc Waac 32,000 joux waac hnangv. Yesu Giduc cuotv seix da'faix nyei, taux ninh ding ziepc nzaangc jaax naaic, ninh gorngv mbu'naaic joux waac hnangv fai? Yie mv sienx. Yie mv sienx gorngv mbu'naaic joux. Mv baac Yesu Giduc gorngv nyei waac njiec Ging-Sou naaic 32,000 joux waac hnangv. Mv baac yiem Loz-Ngaengc Waac caux Siang-Ngaengc Waac maaih 783,000 joux waac. 783,000 joux waac, Loz-Ngaengc Waac caux jienv Siang-Ngaengc Waac. Aeqv, mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac mbu'naaic hnangv fai? Dongh maanc muotc nyei gorn zeix maanc muotc, zeix lungh zeix ndau, zeix yiemh gen zeix yaangh gen nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maaih mbu'naaic joux waac hnangv fai? Mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic yiem naaic Ging-Sou nzengc mi'aqv. Cuotv liuz Ging-Sou naaic mv maaih Tin-Hungh nyei waac. Aeqv, mbuo yaac gorngv, yie gorngv maaih deix waac yiem naaic Ging-Sou naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Liuz dorngc zuqc meih mbuo mienh muoz-doic, dorngc zuqc meih mbuo dongh wuov maaih ceng-hlo hnyouv wuov deix, mbuo mv zaah mangc. Yie zorqv yietc norm nyungc zeiv daaih gorngv bun meih mbuo mangc taux oc. Dongh yiem E^nden Huingx wuov, wuov diuh naang daaih gorngv mbuox Ewaa, naaiv biouv nyanc duqv nyei lorqc. Naaic Tin-Hungh nyei waac. Dongh naaic E^nden Huingx naaic m'diuh naang gorngv m'deix waac mbuox Haawaa naaic, m'deix waac naaic zeiz nyei, naaic Tin-Hungh nyei waac. Saadaan, mienv nyei hungh, heuc Yesu Giduc faaux singx dinc hlang jiex nyei dorngx mingh, heuc ninh biu njiec, naaic zeiz nyei, naaic Tin-Hungh nyei waac. Saadaan heuc Yesu Giduc zorqv la'bieiv daaih zoux benx njuov nyanc, naaic Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv naaic mbuo oix zuqc longx-longx hnamv, longx-longx zaah mangc liuz mbuo cingx daaih gorngv. Aeqv, ndaangc zinh mbuo oix qiex jiez dongh wuov gorngv naaiv deix waac wuov laanh mienh naaic, mbuo oix zuqc zaah mangc gaax ninh gorngv naaic dorngc fai zuqc. Yie gorngv nyei waac naaic yietc zungv yiem naaic Ging-Sou nyei. Yie gorngv nyei waac naaic zeiz nyei, mv zeiz yie ganh la'guaih benx cuotv daaih gorngv. Aeqv, liuz meih mbuo qiex jiez yie naaic mv maaih gorn-baengx. Hnangv Yesu Giduc gorngv nor, baamh mienh qiex jiez yie mv baac mv maaih gorn mv maaih baengx, la'guaih qiex jiez. Muoz-doic aah, yie gorngv taux lingc jeiv, gorngv taux zoux fin-saeng nyei mienh, yie mv hiuv duqv weic haaix nyungc mbuo zuqc ndongc naaic qiex jiez yie. Yie yaac mv haih maaih dorngx oix zuqc qiex jiez mbuo. Yie gorngv nyei naaic se gorngv mbuo zoux dorngc Ging-Sou nyei waac naaic yie gorngv hnangv. Aeqv, mbuo njiec qaqv dorh yie nyei ziangh maengc mingh zunh buangv lungh ndiev nzengc, gorngv doqc waanc buic naaic waaic haic hnangv naaiv wuov. Yie mv zunh mbuo nyei mengh dauh, muoz-doic aah, fin-saeng aah. Mbuo maaih ziex weic fin-saeng naaic yie hiuv duqv longx gorngv meih mbuo nyei gorn-ndoqv. Meih mbuo gorngv-baeqc nduov hungh jaa gorngv meih mbuo nyei die maa maiv haih zoux gong, zungv mv haih nzaaux sin, mv haih zouv nyanc zouv hopv. Liuz mbuo oix zuqc goux, oix zuqc uix naaic hungh jaa bun jienv nyaanh mbuo camv gau. Liuz mbuo gorngv-baeqc nduov hungh jaa, mv baac daaux nzuonx meih mbuo nyei die maa zouv bun meih mbuo nyanc. Mangc gaax mbuo ndongc naaic waaic naaic, hnangv nor daaih mangc yie mv faaux mueiz. Muoz-doic, yie mv qiex jiez mbuo lorqc, mv baac mbuo ba'laqc gorngv yie camv zung nor, yie dorh norm dorngx daaih nuqv bun mbuo mangc taux meih mbuo ganh nyei zuiz. Mbuo mv zeiz dunh yunh nyei mienh. Weic haaix diuc mbuo ndongc naaic mangc yie mv jiex, ndongc naaic mangc yie mv faaux mueic nyei? Yie gorngv, yie gorngv-hemx gorngv-njaaux naaic yiem Ging-Sou nyei waac, weic zuqc meih mbuo zoux dorngc naaic yie oix zuqc gorngv nyei. Zeiz nyei saah? Meih mbuo gorngv se Tin-Hungh nyei waac naaic yiem naaic Ging-Sou mbu'naaic hnangv. Mv nyungc Yo^han gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei waac fiev duqv nzengc joux joux, Yesu Giduc zoux nyei gong, ninh gorngv nyei waac fiev duqv nzengc joux joux waac, naaiv baamh gen mv maaih dorngx dapv m'deix sou. Mv nyungc mbuo mv buatc deix waac fai? Yie aengx gorngv nzunc, yiem loz-ngaengc waac caux ngaengc waac yietc zungv nyei waac naaic, 783,000 joux waac. Aeqv, Yesu Giduc gorngv nyei waac 32,000 joux waac. Mbuo gorngv taux Yesu Giduc benx mbuo nyei Tin-Hungh. Aeqv, Yesu Giduc cuotv seix daaih ninh gorngv mbu'naaic joux waac hnangv fai? 32,000 joux waac hnangv fai? Yie mv sienx gorngv mbu'naaic. Ninh gorngv camv nyei, mv baac hnangv Yo^han gorngv nor, maiv haih fiev mv nzengc. Fiev nzengc maiv dorngx an aqv. Naaiv lungh ndiev maiv dorngx zaangh deix sou aqv hnangv nor. Zaah longx deix, ndaangc zinh mbuo oix mangc mienh mv faaux mueic, mbuo oix daanh dongh gorngv naaiv deix waac wuov laanh mienh naaic, mbuo oix zuqc hnamv dangh. Yie naaic se binc mbuo gorngv, se binc mbuo hemx lorqc, mv baac yie oix mbuo ndaangc zinh mbuo oix nzorng yie, oix hemx yie naaic, mbuo zaah Ging-Sou mangc liuz daaih maanc hemx. Nyei hnoi yie gorngv taux Baulo nyei waac naaic maiv zeiz jiex joux Tin-Hungh heuc ninh gorngv. Aeqv, youc mienh muoz-doic se, o, nqemh yie naaic jaav gorx naaic, ga'naaiv gorngv-baeqc naaic mv hiuv haaix nyungc la'guaih gorngv. Hnangv yie mbuox jienv meih mbuo niaa, yiem Ging-Sou haaix zaang haaix yiemc naaic yie gorngv jienv nyei. Baulo ninh ganh gorngv, mv deix naaiv maiv zeiz Ziouv nyei waac oc, yie ganh nyei waac. Aeqv, hnangv nor yie gorngv naaic hnangv nor dorngc mbuo. Nyiemc faix maah, mv duqv ba'laqc maaih ceng-hlo nyei hnyouv jiex ndaangc maah. Tov Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem oc.